Kumsanga kuyo. Kubanika duze ikugoma kuyo. Apa. Wow, that's all about the maestro. Sorry. Right mama. Wewe wani makore mangani kuzvarwa muzuru? 65. Good. Misha inovakwa nekuwirirana nekupesana nekuwira nekupesana kuvakwa kwemisha. Takambotonga nhauro idzi yevana vemukwasha wako nemumo wake. So isusu takamukumbira kuti ngaabhadhare mudzimai wake mbudzi mukukanganisa vanhu kwavakaita ati mbudzi yacho nekusekretari yekuripa asi sekuti mimauyawo navateta andiyozisa masuku lava sevevuye ngebhajeti yako khathesi wena ngosungena esikhwameni esokukadisuma mazale buyele emzini wakhe or esiya kuwe khona zabe emzini wakhe lobabakazi okunenginengi wena lo mama uMancube sesiyakhuluma lisemzini wakho. Feel free wena owakuphambanisayo okuyindaba lokho ukuthi khona phana esikhulumeni kwethu into ongayaziyo Masuku ipolisa leze-therapy bezwa alidluli nduna khona kuyamvuza ngitshele khona kuswela namhla uyabona mina uyabona inyembe zami ukuthi zibhalweni Zimbabwe Chief Gwesela Zimbabwe Chief Gwesela awusho ukuthi mbusa lapha eJombe ngafike nkayi ngiyakubusela ukuthi noma la uyahlekelela njengami mina ngangumkhulu wamasosha angikhuluma umndeni ngikhuluma isosha lokudina ngiyakureva ukuthi noma lawe awuzozovotana but asikhulumi khonokho sikhuluma ukuthi wena lo mama uMancube liyabonisana ilihlo lakho uMancube libhida but Mancube ntwangu enhle bakithi xola umuntu ngumuntu izindlu lezi ukwakhiwa kwazikho khonokho kuyaphambaniseka kuyathinthina but okuqakathekileyo amahambelo yosekela wenza njengabantu liwelelana thina sinjenje solathi silifisela okuhle umnako umkhwena wethu siyabazi abantu bamasuku kahle phela but hayi kwenyana ungamfali senza ukuthi yangubethelele ngithi ukuhlupha kwakho uvuze kwehle wona ngawusibona into enhle abafazi bayatshana imbono ukuthi unazo lakho lapha usapho ngazala umntwana kumaduna kumabhinzi makibo lobuthi wakhe awunye babona mina ngakutshela but kunzima ngavakatsha ngalo walala ukhalisa kusokhoma ngakutshela istori yakuthi ngamtshela lo ngathi vusa umuzi keliboni wathena ndaba zakho ngathi awuzangitshela nami khona ngalo bokuya lapho uvakatsha khona but sithi Mancube wena wakhathesi focus ngomuntu wakho
ungabeka noma namhla amba ngomncane kwekwe lapho khona liyekhuluma don't include a lot of people in your conversation. Don't include abantwana masuku. Abantwana akathathi lutho Manxele uthatha wena. She is a very important figure. Wona ungahlala ungena mama. Umuntu othi ungumama unika peace of mind. And then lapha what? We are people. We all fall under the same circus. Ikona amadoda amanye njengathi sibandisa umama. Siyazikwazi ukuthi sibe peace of mind. Fairly. Unokhulu wamushaka ngazosala mbala omama bakhe. Bayifuma 23. Ukhulu wamushaka. But zazimethi mina lawo luchwane nje laba abaningi lambalwa babalwa andumuntu plus thina sesifundile siyakwazi ukuthi ngama repercussions akhe so wena Manxele sukuma Manxele usiqolele indoda ngaphambi kwami bala phansi sisi lokuthi mina into ebuhlungu kimi ngihlala ngisemapholiseni everyday ngelacala saka ngingathandana njani lomunye wami ungaba ungumuzini ongangikhulula Manxele ngifuna ukuthi wenze so khathesi uyele emzini ngifuna ukuthi uyela lapha ngomhla 26 October nobaba lo ngifuna ukubhala incwadi lenza address as therapy ku commissioner wamapolisa ngifuna ukuthi uhlale la wena ngizaya addressa ku chief magistrate ongumkhulu wama magistrates wonke iZimbabwe yonke ngizaya addressa ku magistrate Kwekwe ngizaya addressa as a therapy Kwekwe ku dispo ku propo lama officer in charge wonke ase district Kwekwe ngibachela ukuthi indaba le yimi engayithonisayo yimi ndina bangabona anything buya lo baba lo engazubanga kimi bangayilalela wona la amandla lawo ezinawo ngelawo esikhathi sikamgani ngangabo umntakajuri la bamazi bonke la awajesu lamabhasi ngathi la nomntakajuri la futhi wayele kukhonoko Pathamdungu ngambona umama lona wazozala ama triplets wena mina no ama triplets so wena never mind Manxele masu wena awusungu uza kuphinda yini futhi ukuthi ungakhulumuse endaweni ezingasiso ngicela ukukhuluma hayi angikuphindi ubuzana uAntu hayi ngaqeda ngakho saqeda khuluma mina wena khuluma la phindi awuphindi yala Manxele sondela umnye wakho khayela nani wena khayela umnye wakho wena khayela nani ikukhayela ngabantu abazi ngimkhangele ngikhangele hamba na izandla letha la ifoni Manxele le mali yakho faka la hamba na izandla ngale la ngapha njani hayi lokho kuba kwesinya side hamba na right to right left to left kuba mina sondele juice ngangikhangelanga sondela Manxele wena intombi yami ngeze ngufuna ngawe zwana uze masuku wena masuku ngabule complete masuku wena kusasa uyakuthenga isigqoko esihle izicathulo ezinhle ezikamama ulaye nxa uhlakaniphile umuntu oqolisayo uyazehlisa kunengi yabona ngabantu abangomama bayancengwa lawo masuku labo batshele lathi amadoda mina yakwazi ukutshela fuseke masuku mkuya fusak ngikuthese kubi ngakutshela ukuthi azafuni ukubona futhi yikho wenza abantu abangamadoda manje omama bayabekezela andi umama lo sebekezela ubuya kwakhe
engomunye abekemukelanga noma imphathane yakhe but sebekezele lawo wakati esimasuku up to 20 hayi mana mjanuary up to 26 October mutshengise yini uthando xolisa ngoba ngumuntu esibisumpile ukuxolisa ngoba umusitshengisa ukuthi umfazi wakho uyamthanda masuku kodwa ngikole kuhle Manqulu isandla sakho asingene lapha enqoleni yomkakho hayi enqolweni la ya sondele eduze nale kwakhona futhi sondele eduze kwakhe masusondele eduze kwakhe yabamba hayi Kamele mfazini. ale ngifundise khona umsebenzi wabantu mina ngiyajabulisa ngenisa lapha Manqulu ya wena esakho singena la khayela la so Manqulu right wena andu yabona khayela ndini amehlela khayela ni khayela la ngeles good wena umlomo wakho Manqulu awuphakame mbijana wena wakho awuphakame mbijana sondela la lethuza umlomo uthi umlomo hey hayi uyafuna manje umlomo uthi umlomo sizadala umlomo uthi umlomo exactly good wena usiyachadisa lobo wena athi uzana athi sukuma umfazi lo madoda abe kwakudala manje ngiyemkhiphe endodeni soft spoken good looking nice and caring lo mama lo wamfonela la ngafonela utshelo ngathi bullshit wena tshelo ngibona ngingathonisa ngomathonisa yini lo khulumela wena anta kumonitha abantwana ngutshela uba omncane wakho lo ukuthi hayi wena uyakwazi ukufuna ngumna umntana omnewe you know i-lifestyle yakhe you know wena akufunayo awuyakwazi un-secret keeper yeyi madoda u-secret keeper umuntu omkhulu u-anti weza u-anti mina kathesi ngingakhonjwa ngitshela u-anti ngamtshela nakhumbula ukuthi sengigonjwe basokho ngezwa khona ngalo ronke olajeki bonke labanye abatshela omile ngiyawatshela uChristina labo lagodi kusengigonjiwe basopanini lapho mankazana izezwa amastori ngoba kuyafika wandi ngi-secret keeper so wena Manqulu uyamtshela uwanto okufunayo ukuthi umtshele uMasuku tshele ngoba umsebenzi lalo wanti tshela uMasuku abe ngumuntu right uMasuku kafuzanga ngenelo ngabantu emzini wakhe she's a queen muhle umntwana namhla singathi abantu abamfunayo uyatshona isihambile but asifuni ukuphambanisa i-lifeline umkhwenyana wethu lo mnako umkhwenyana wethu umkhwenyana wami kanye wazala abantwana lo babakazi wami umna wakhe umbutho wakhe manje umbutho wakhe yes lo umne wakhe lo kanjona ulandela lokuzini uTomse unomene umna wakhe unomene umbutho wakho unomene uTomse exactly lo ngomncane wakhona kubakhwela abantu bonke bala awebafa bathi sithi wena Manqulu ule relief thina ngasikubona uyafanana lo andi wethu so never mind ngeza ke sakuchudu beke siyamkhakhala uMasuku lo la simsenge nxa engakwazi siyamseka ngathi singase simthoyisa asimbhadalisa imbuzi siyambhadalisa inkomo angalazo siyakwazi lapho siyazithatha khona singabona uyala siyathatha kubantu abangakanti bakhona ngona siyabalungisa but never mind Manqulu xolela omnye wakho I know abantu abangumama they are very caring yabona isize abantwana bahamba edakeni badlalisa udala umama bagezise kuphinde kubuyele futhi umama gezi kuphinde kubuyele futhi ungabona uhlala phela ukuthatha udaka lokho cha mama modala but umuntu ongumama ulesineke thina sekele ukukhuluma sizakhuluma anti konke kolokhu kubuya lo mama zana hayi indaba lezi nje singafuni but wena Masuku take care of mama zana kuyeleni kwakhe everything cheke ukuthi umkhwenyana kanye live kanye mina umama zana wama ngabuya lapho ngiyamira mina angifuni ukubona izikhewu zami zibonakala ezinye yabona ezinye umama zana hambe khulu ukuthi umkhwenyana lwana
vele mvala angisakhuluma okuningi. So the police in your court mkhwenyana wena umkakho ngixolisa namhlambana endlini ekhaya exoxisana hayi manqube so and don't even include abantwana ku relationship yakho lomkakho awulali labantwana lese ngiqithi hlaka 26 sifuna ukubona lapha lo auntie bona ngoza bona mahambelo ka auntie ukuthi aphenduke lapha mama zala hayi usesegugwe bona ubuye lo mngakho Pansoro. Ngadzokera nane mudzimai wavo kuti vamasuku vasingagari vachindituka kumba ndiri mukadzi wavo handivari nevamasuku ndo zvandiri kuda kutaura ndakavafonera ndichibvunza kuti ndanzwa kuti akatomhazha nemiyoamamoyo musadamufonere mukwasha ndakafonekwa nemusikana asi mhama ndiri mujere izvozvo aiwa ndobva ndapindura ndozatatauraiwaika mimi mbuya amamoyo indini murume wanamamoyo ndini asi mai yangu yese vanora moyo wari chetarira shoko wari panapa mukuru wacho asi vese wanda vanora moyo chiwaika vamamoyo inofanira kuchisa chinwani uyu mari mwove hafani kutaura imi anouza vatete uyu ndiani asi azaziye murumonyere asi murumonyere asi buza wina kuti asi murumonyere kuti exactly amagona uyu ndivanda pabhashi mawa zvandataura ndati nde kudhara kwangu handichiri jaya uyu ndaimubvisa kumurume ndatobhadhara murume wacho mombe dzaakabisa kana times 2 ndati she's soft speaking, she's good, she's nice and caring. Ndataura labva kana kumabhurusu kuchitaura kubva paakauya panapa aingotaura kuti ini ndoda kuti vagare zvakanaka kuti imimi kana mukwasa kuti ainzwaikava mamoyo iwaye uyu tatomutsiura wena sizafuna kuti uxolise kumamazaro zakho kuti hayi amazaro ngicela uxole ngamakhulu makhulu masuku ukuxolisa ukubhadalwa siqalele ngaphi on a fresh page andizwele manqolo amfuna ukuthi umama akhubeke plus umama ngumtorwa lo umtorwa kasiwa yini wonqulu ngwakumoya ngabafazi bamna ufuze akhululeke nxa libona bonke ngoba uzela umntwana ungumfana uzele inkazana andiko uzele inkazana uzele so selomnye umntwana ongumfana so hlala phansi manqolo kuqala phana wena masuku xolisa kumamazana ngibuye ngani lapha xolisa kumamazana kuqangona uthi hayi mamazana konke kwakhuluma kanye ngempela lale inxebo chayisana mamazana sekuwakhulumayo esakhuluma ukuthi akuphele namhlanje ukuphambanisa ukucaphula kubekelele cela uxolo ungashali mamazana okwenza xolisa ngicela uxolo angazi umele yami mashuwa elimoyeni nesithema kazvita nekobata makuku ani mawa teta kutangana pamumbi mbudzi ndiye mudzimai wangu hayi mbona sekuphelile isiphele anti selingakakhuluma wona la yese mina belesicelo mina sathi sisuke lapha mina wambophisa saya ngikhaya mina ngabona kala action yocela uqolo kimi ngammelela wasuka emsebenzini ngamtshela ukuthi mina semvuma sensiyangisa okwalapha sokunyehlula lokuthi everyday sengihlala ngisemapoliseni hayi manqulu le imbuzi mina lingamvala phela alright ezwana sinithe semphuma sensiyegogwe wangithi uchiyelana imganu yakho lapha ekhaya phuma uphela but ezwana phela manqulu lezi zindlu ngezomfazi wakho wabhubhayo kodwa thina sile stand yethu hayi zwana phela manqulu uyanti uyazwisisa wena ukuthi umuntu othiwa induna ligqwetha lo muntu ophambanisileyo lo muntu ophambaniseliweyo
wena sawelela ngapha ngathi hayi kweza ukimba wakati simanqono ubiyeke ekhaya sesiyalonga phela khona ukuthi khona ngale lapha la sizakunisitenda lakhe ukwakha amanqobe kasolanga linye thina sicelela yena uxolo lawe efuthi ukuthi kube nesanithi manje abantu bathi reconciliation is a process. Even the president ngena ku-office yakhe 2017 waphuma le peace and reconciliation commission yayingekho yazobamba igugula undi kubona abantu abaningi noma lathi sinje so abantu bayathaba ngathi ngoba savuma ukuthi igugula undi leyo iqakulule impi abantu abaphanyaselwayo. So reconciliation is a process. Wena kade simanqoba ungakhuluma kunengonokho kwangemuva hambe emzini wakho usasekuseni indoda yakho anivele ihambe ekhwekhwe iqonde ekhwekhwe thina simtshelile ukwenza mhla ka-26 wakusitshela ukuthi for sure ubaba saxolelanga sigqoke sijanasi uhle ubuye usigqokile lapha kithi la sisibone gqokele izicathulo ezintsha andi hayi khonapho hayi ngilalela manqoba khona ukuqakathekile we are taking back i-trust yomkakho u-system so that you will be happy and the system also yedala. Do you know yini ukuthi singakwanisa ukuthi sigoqa abantu kuhle idalele liyabo nguNkulunkulu namadlozi uyakwazi kusingakwanisa ukugoqa abantu konke lesi bagoqela lapha masu so abadala belapha bakhona bayaphumula bayakwazi ukuthi umuntu abamjiyayo kanti sekwanisa ukugoqa abantu kanti njengamagoqela abathi aweza lo nkulunkulu ezulwini uthi umuntu lo esamfakafakayo ukwanisa ukugoqa abantu bethu njengoba akaze kuphuma umuntu lapha esithi walindoda la akula la haya emhlolo and umuntu wabona ngikolo ukuthi angaphila thina sizama ukuthi umanqoba aphenduke entweni yakhe ende wena masuku thanda umama lo wabe labantwana ababili thanda umama lo labantu bakhe thanda umama lo lomzimba wakhe thanda umama lo lezihlobo zakhe thanda umama lo lento yonke ayiyo yona. You will see at the end of the day when I will be happy. Okunenginengi lokhu abantwana ngatshela abantwana ngene phezulu umntwana yini uyahlanya ngabona umntwana engamzalayo kuhle udlula umfazi omphekelayo wena uyahlanya khonapho ngizwile ngingaqonda ekhaya kodwa phela ngifike ekhaya yena siyemsebenzini kuya hayi emsebenzini wena kusasa sasimtshelile every day engaphuma utshontshile lalela khathesi unqonde ekhaya sizamsayinisa lapha namhla ngiqonda ekhaya uqonda ngami egogo njani yekho lapha emvele khatanti uzavele gogo njani anti sikusendodeni wona usuphikisa le dale uyakwazi yini manqoba ukuthi ukuphikisa le dale icala yes it is contempt of court yes hayi lalela mina yes contempt of court i-court it qonda emzini wakho kusasa uqonde edolobheni nxa uzakuye egogwe uzahamba egogwe usuvele edolobheni whatever kusemzini wakho yena uzaqonda egogwe besevelele ekhwekwe lo siyamsayinisa kathesi uprecious kabila ukuthi yena sewelele nomfazi kasoza athethisa kasoza mbophisa umfazi bazahlala peaceful asayini sokuphela liye record le ibuzwa iyabuzwa noma ecourt umabukho wawubuzwa ukuthi awena wathoniswa kangaki ukuthi walima ngolesine wathi luyiri akhona mabili athetha wathi ho mina ngathi kubo 5 alright kakuyethatha ingoma ezingu-6 zathathwa 6 bathengisa 4 ngadla 2 i-1 yakhona ngihamba kayo kojoyela lapha every butcher athi woselana abantu zathuma abantu bami lapha ngandithuma 50 besiyakudla inyama ekamabukho laphani abantu labana abakomwashi sayidla inyama kokuthi la imnandi ikabe zabo zazimnandi wahle wabroka umabukho la nezothi waqunya inyawo waqunya inyawo wahle wabanjwa lishukela le-BP ngoba sasesimthumbele wayesenzisa wena masuku amazwi ami okuqina ukuthi thanda umkakho
ungatshelelwa bhidwa ngababa lami mina angikholwa ukuthi ngafela ngumfazi ngaphinde ngithathe embolini yomfazi bona abafazi abahle bebaningi ngaphandle ngayo angifuni ukubotshelelwa mina angikwejeli noma ngazale ngikubude lomfazi lowo so kuzavuze ngi-80 ngidinga okunye okuncane okubomvu ngokumnyamanyazanana awolamazinyo avulekileyo ikokube anti iye impilo yabantu abangamadoda so uma ncubelo yekhaya cha egogwe lina ngalifuna ukugadisa umamazana but umamazana befuza abone lapho ehlezi khona okungela sikhe wayefika naye bona wena antu yangabo yathi Ngiyakwa bako ngapi eDojana useduze phela kade wanibhasi exactly wena noma umamazana ngasale emzini wakho umfazi wakho lo yabonisana kona naye akwazi babekhaya laba kahambe emzini womkhwenyana okunenge futhi kuyakhuluma ngaselikhona ngaseliphekelana inkukhu nami nambulalela imbuzi noma kade esule right kumbulalela imbuzi yiko right asifuni ukuthi kube lesikhewu madoda abafazi laba bayabantu izigwadi abakhonjwa uyazama ukuthi kwale wena masukweli olabo amashonati njawala balisiza mzima wabukawili amashona balisiza mzima wabukawili so this is how it looks like wena umama uyamnqahle hambe khwekhwela yagqoka izigqoko zonozane zabo Edgars gqoke la gqoka izigqoko zabo jet ezinhle kwanto zamabhelo mama hayi lawe lapha ndike Zambia bekheli hayi mama sure sorry awona ukuthi for sure isole akona sorry ukugiya ungaphenduka lapha masuku lapha yabuzubhadana inkomo ezimbili nyabisengizondi ngiyazonda phela masuku idalele liyangena isikhathini masuku uyathola nzima wena asifuni ngono umama lo Thandi mthande akula nto angayithathe yakho wena ngowakho yaphela ukumangalisayo hayi awakhuluma hayi lawe itshetshetshe omanisa wani ukumangalisayo ngokuthi engathi ngiyatshontsha izinto zami engizisebenzayo ngokwakho mana nisokwaphela nawe subuyela wena umuntu we-old chapter wena hayi emzini wokuhamba Precious sayinisa umasuku 1 umasuku kasoze akhombela umfazi ukuthi uyatshontsha izinto ekhaya 2 umasuku uzathanda umfazi wakhe 3 umasuku kasoze athethe somamazala labazali bomkakhe 4 umasuku uzathanda umfazi wakhe la lakho umzimba wakhe abantwana everything umasuku uzathanda ini umkakhe 5 umasuku wasoza emapoliseni namakhotha kamanga lawo acabanga ukuthi adlula induna umasuku uzaphenduka lapha mhla ka26 October ehamba lo mfazi wakhe egqoke izigqoko ezintsha ezithengwe kojet kumbe kweTgazi 6 uhamba lo mkakhe nomamazala emzini wakhe ubhale into ezingu6 ungeke ubamba lawa ngiyakuchacha mina ngiyakuchacha ungeke ukubhala ukuthi nje ukulandise ngezile ngiyakuchacha lawo amda vele ikhanda lami lifuna ukuchacha abantu bonke unalabo makombe wona ngiyamsuspecta so so asifuni ngono ake uzisisa mangwe nanda kuchele la izolo ungambona lapha le record le this is a correct record le yakuzwa noma eSupreme Court le yakuzwa le yabuza case number le right as LC4 form even ipolice akula police elikubamba la bolulele kule gqitha lakho ukuthanda umuntu asoqala ayikho enanje mana ngani sesiqedile masuku siyasayina lo khambe le ntombi yakho le ukhona uyabona futhi umama zalo ukuthi uyele njani emzini wakhe umkakho uhamba la ekhwekho kusasa khona ukuyakubhala futhi pressure ku record oza kupreacha kolonke siyabonisa
mina ngiyafika noma ngaphi ngihamba ngathi ngiyinkomo ezingithola vele okuzeni eMondolo abantu basale bekhangelisa umbuso ngibona manje eMondolo lezana ezigamba mama zazi ngu8 mazithumba khona apha edoneni la so musayineisumasu hamba nansi esiqedile kulabanye abazali bandle abantu kulabantu abamelela uNkoromani labana baku ya sakasisukumeni umakho asivalele ngomthandazo hayi uma Ncube kasivalele ngomthandazo asifikise enkosini sifikise enkosini maNcube njengoba besithanda besithonisa wena uNkulunkulu akuphathise also include ukuthi uMasuku angahluphi ufake emthandazweni kulo lathi khona ngale ezulwini ungazufe sokusehlukana inyama lani lomoya sizawethi nesi ukuthi uMasuku wayehlupha kodwa phambi kwedale ngemva komthandazo wakho kasahluphanga Baba